Kechüliko 95 nu pukecü, Jihovae Ukepenuopfü kezha puo cü la, terhuo peteko mho kedi kezhau zo. Puo dzie nu kijüu kesuko ba, mu kijüthu kerükrieko puo vie. Dzükezha puo vie, puo süu chüshü. Kijü kesoko rei puo dzie thuo süko chüshü. Vorliecie, uko nu ketsü puo rüsuo khe, u chükeshü Jihova mhodzü nu u tuolie khe. Kekuo mu kedi pete ki zha, di kijü chükelie pete ki rei rükrie. Themia mhasi mhale pete ki rei, kijü chükelie mhodzü tuote. Kedi pete mho kerükrie mo, chükelie u mhodzü pete ki rei u mo. Kijü nu ki shüki di pete ki rei, n kezha we u ketsolie lho. Kediu pete se kemo, kediu pete se keba, Niepuu pete mho di ba, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu. Kemichie pete, pete keze kelie la khe. Kemichie pete, n kho lertuo, n suo phi tsü pekru keshü pete kesiu. Kesuo tuo, kijü u ki kehou chü rei, di keba Kepenuopfü no zo. Kezie kere pete u ki vo rei, chülie lho keta pfhe u nu pushie rei, u rübei nu suo tuopfü keba ki rei, Jihova no süko ki rükrie. Kediu, kediu pete se keba, Niepuu pete mho di ba, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu. Va za chorus kelie la tuo. Kediu pete se keba, Niepuu pete mho di ba, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu. Jihova, Jihova, n kedi kemhie cü n rüsuoya. No pete mho, Niepuu. Uko tsie va kru Missions Month di se kehou ba. Uko tsie tsali kelieketuo, no n kehou chü kesa lashücie. Tsali khu 361. Uko tsali hau se, uko kecha rei chü di kelipie, Ukepenuopfü suotuo khe, uko pete keze sita di tsali hau kelituo me. Tsali khu 361. Noe kemiatho mhatho kemerie tsüko se di hie kelashüya. Hare, hie kelakelie Kepenuopfü, noe kijü kela pete nu, dzü mu dzükezha kepecietho nu ketso kemerü. N kekuo pie kijüthuko chü kemetikelieu, kekuo pie n chie phapfü, dzükezhako pfhe mu dzürüpfüko pfhe pie kemekriwayakezhau, tsiu themia bu bi kecüko rei. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, hieko kelakelieu Jisu Khrista, tsiedo hieko bu n za se di n kerüsuo kinu la lerkelie la pezie we. Hieko n rüsuotuo di Niepuu tsiedo n kerüsuo kinu tuo lerliete. Hieko bu hieko nou pie n tsü di n rüsuokelie chüliecie. Niepuu puotei doni ni chü, bu bi zhü zo shierei, no rüsie rünyiyakemo Kepenuopfü, rüdi rüliyakemo Kepenuopfü, khrukhrekecü Kepenuopfü, hieko bu Niepuu n geinu khrukhrekelie chücie. Tsiedo shierei Niepuu Jihova, hieko thenu kemezhie, thenu kehoukero chü di, thenu suo di, siro hieko pie kemesi tuopfü di Niepuu n pfhü vor ba mo kishi, no süko sürei ngu phre si phre ba we. Hieko n pfhü vorkelie kemhie di Niepuu hieko bu n geinu rüliliecie, n geinu khrukhrekelie chüliecie. N kerüsuoki nu Niepuu tsiedo tuo vorkelieko shierei, kitiekinu nu n rüsuotuo di u dodzü chülie di n rüsuokezhümia shierei, Niepuu no hieko kikecü puo kelhou nu ze kesewa di tsiedo n rüsuo zhü shi. Hie kikecü pie pfü di n rüsuo ba shi, no ngu phre ba, no si phre ba we. Niepuu Jihova, tsiedo n rüsuokezhü kehoupuo bu rei no u ze bakecü süu sü siliecie, mu sidi n kinu Niepuu thenou kerü kerüli nguliecie. No u ngokecü Kepenuopfü, kemeriekecü Kepenuopfü, sisirei Niepuu kekhrie n tsupfükecü Kepenuopfü, nu sünu zie kenyi Kepenuopfü. Hieko bu tsiedo Niepuu Jihova, n za kielie Niepuu Jihova, thenou ketho pie n za kielie. N za tshekecü nu thenou ketho pie n za tshelie. N pfhükecü nu thenou ketho pie n pfhülie Niepuu Jihova. Mu no tsiedo kikecü puo nu hieko chieshütuo ba shi, hieko tarhoshütuo ba shi, hieko rüchüshütuo ba shi, Niepuu no n die nunu shierei, mu n kerüsuo mhathoko nunu, no süu sü chüpie hieko tsüshücie. Hieko rüsuo bu Niepuu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko nu donu leko pete Niepuu no ngu ba, no si ba we. Hieko kele Niepuu ratsa tuota liro, no hieko kele kemedoko tesü la vor di Niepuu n penuo lashücie, Niepuu sidi hieko bu hieko nu peteu pie n rüsuokelie chücie di chaya we. Puorei kekreikecü nu Niepuu hieko n rüsuotuo. Ketshe tsali nu shierei, n die phrükecü nu shierei, kecha nu shierei, siro mission kitsa nunyü, mu kimhie di mhachü zhü shikecü dzeko shierei Niepuu, mu n die rünyütuo Niepuu, no tsiedo mha hako nunu hieko rüchüshü, hieko chieshü, hieko nu pu lashükelie chüliecie, sidi hieko bu tuo la kepa nu n theja ngu phrelie di tuo la pakeliemia chülieketuo la, n theja ngu phre di kerüsuo hau nunu lalakeliemia chülieketuo la, Niepuu no khruohishü thienyü. Hieko mhatho pete pie n peleshü di, Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Bala lervite. Kepesikecü tei kro puo sekelie chülietatuo. Therieu nu, Jisu Khrista u kelakelieu za nu pete kelushü mu vorkelieko ze phrekelie chüya we, siro kitiekinu, nie chü nie ba nu, Niepuu rüsuokezhü kehoupuo shierei, Khrista za nu nie rei kelushüya. Uko pete, thechü kekreita zo shierei, thenu puo mu ruopfü nu puo chü di, tsiedo Niepuu rüsuo zhü, Niepuu bu japie, kehoupuorei tsüshükelie chü thienyü. Thekhrü hauha, uko mission khrü chü di nu, Sundayko nu mission dze kepukecü, uko lietho kekreikecü dze rünyü, siro Kepenuopfü die shierei mission pemvü di nu, uko Niepuu kerüsuo tei hakoha chü vorzhie mu nie rei theja ngulie bakecü süsü pele we. Thie liro Compassion Sunday rei saya, mu süla kenuo uko Compassion Coordinator bu share di, Compassion dze süko sürei kepukecü shikecü rei chütuo we, mu kecha nu shierei uko Compassion Ministry hauha la chasakecü chütuo. Kenuo puo dze rünyütuo süla cidi Compassion kitsa mha pusakecü shikecü chü motatuo. Uko Sundayko nu Niepuu zhapu kechü shierei puorei kekreikecü nunu rünyüliezhie, siro uko liethomia shierei cha kekreikecü nu lietho chüketuomia mission kitsa thenu nu di mhachüketuomia süko sü bu vor di Niepuu zhapu chüshüshü ba. Uko evangelistko zo shierei, vorliekevimia bu vor di Jihova puotei sekecü chüshü ba. Mu thie uko Assam nu Golaghat area ki Chongkhola Gaon nu uko evangelist at large chükeba Nobin Bora, puo bu rei vor puotei seshütuo, kenuo puotei seshütuo, puo rei vor di uko donu ba süla u nei ba we, puo lietho, siro puo mhatho chükezhü, Chongkhola Gaon nu rübei zo mo, Golaghat area ki mu sükhie sü mu kepetse nu shierei, phie di Sibsagar, Dibrugarh tsatie shierei, puo süko sünu vo di Niepuu zhapu chütuoya mu themia krüta pesekecü mu kepelemia khruohikecü, sikecü nu, puo nunu nei se di mhachü baya we, uko kenuo puo dze rei rünyükelie süsü chütuo. Uko ro puo za ki di Nobin, Nobin si phreya, derei ketho tuo nu ro puo huomia tsa, huomia puo site mu hieko pie Assam nu uko ze kepekrokro bakecü nu peteko puo se a pfütsa di puo kieya. Süla hieko Assamese nu dhoti di puo kie phrete, Assamese die nu liro a pfütsa kecü pie dhoti shiyakecü la. Puo ki phichü süko rei pete puo se a pfütsa laya phichü nu liro. Mu süla sürei u nei se, dhoti ami khan, apni etu bar ahi kene, eneka log pa tu bishi khushi pai kene ase. Mission te kisa koile, Nobin Bora laga naam tu ketia bi miss nakore. aru Golaghat laga ministry tu hodai huni thake. Ami khan homoi eneka homoi te ase, hoile bi Isor para bhal time di kene, apni ke ahi kene, olop din yate buhi kene, aru aji tate ministry laga report, aru apni la mon te ki ase, etu ami khan ke bujai dibole, apni ania nimite ami khan Isor ke thanks di ase, apni ke log pa tu ami khan sob bishi khushi pai ase de, etu jonai di ase. Aru wapas jaile apni laga mondoli te bi, aru biswasi tate thakia biswasi manu khan ke ami khan laga salam sob ke jonai dibi, ine apni ke etu bi koi di ase, piche te apni laga report nimite time dibo. Uko, siro tsiedo Niepuu die se kezashüketuo Reverend Atha Nikha, Puthaville Nikha, puo bu Niepuu die se kezashütuo ba, uko hauha se kepesi mu puo la rei cha vorzhü mu tsiedo puo kinumia puo nuou uko mia se kezhü cü di, uko ze Niepuu kerüsuo tei hanu kepekro keba süsü la rei u nei we. Reverend Atha liro hienie keze UBS nu class chü, BD keze chü, keze u nei se di kepekro vor, puo mhatho chü tsikelie shie vor, Ura Visera Baptist Church nu pastor chü, tsünu lietho chü ba di shie, n zü sie nu, ler di ABCC Missions Department nu Missions Director chü ba, mu süla lietho, Pastoral Ministry nu shierei, puo puotei vithoko pie se, kehou lie chü mu pastor lietho chü vor, mu pastormia nunyü mu kele süsü se di puo kehou thekie ro rie vor. Siro mission kitsa shierei pastor chükeba teiu nu shierei u kehoue mission nu thenunyü se di nu, luki haki mission chütuoya Nepal tsatie rei uko lietho süko sürei chü baya puo, penuo puo dze süko sürei pu sashü mecie, mu u kehou zhapu süko süla rei Kepenuopfü thezie baya we mu cie ler di ABCC Missions Director chü lakelie süsü la rei u neikecü süsü se di no mu n kikru rei pesishüya mu tsiedo Niepuu die se vor kezashüketuo nu Niepuu bu n seshükelie chülie hieko n la cha ba mu Niepuu n se pezhashüketuo süsü pele we. Uko kehou thenu kesuo, uko ze kese bakecü pete si phre bata mecie te. Uko zuopfü Azuo Banuo Kerho, puo n zü Naga Hospital nunu puotei vote, puo suolie di cio valie di ICU nu ba phier, sidi, si phier di n zü puo Niepuu kinu rüliketa sikecü chüte. Mu süla, nie ki kecha teiki, uko kikru la cha bacie, si phre ba mecie zo, derei kikru la cha bacie mu puo nuonuo, puo tsünuo, puo nuonuo, puo tsünuo kra se, mu peteko puo khrie merü baya, puo tuokeshü uko la rüse ba süla, uko la cha bacie kecü se pesishüya. Uko thie puo kekhruonie mhatho süko sü chü votuo süla, khinhie keba puo ki phie di kitsu bo zo nu uko ki nunu mhatho süko sü chü latuo süla, nie vorlie kevimiako vor di, puo funeral teiu nu shierei heshücie kecü sürei pie se pesishüya. N zü kepukeshü ze di khriesarko shierei siro, kehou nu nie themia kekreikecü vor di, kikru chü kethepfukeshü vor di, kikru va pele lakeshü tsüko zü la, thuo a kitsa tei nu rei nie pezie kecü süsü pushüya we, mu nie kecha teiki uko la cha ba mu, uko chü kethepfu bacie kecü se pesi lashüya. Vorkezhüu Sunday liro Palm Sunday te. Mu uko cie liro Lent season nu uko süsü tazhü mu Palm Sunday te süla, uko Palm Sunday kehou hamhie di kehou latuo. Good Friday, Easter la liro kimhie tuo shikecü nie rei süsü le ba mecie, bau shierei kerüsuo nu Palm Sunday nhie pete bu vorkecü sü chülie rete. Derei Good Friday mu Easter Sunday nhie la liro, mechü bu vor di kehoukecü chütuo. Derei va kenie chü di kehoutatuo. Süla group, cie group kenie chü di kehou keba kemhie, kerieu ba 9:30 ki group bu vor di kehoulie. Süsie 12:30 ki group kenieu bu. Sidi Good Friday nhie rei va kenie kehoutuo. Easter Sunday tuo rei va kenie kehoukecü chütuo. Süla teisozha hanie ha liro, kekreiko rei zo we, derei uko kepelemiako la liro, Good Friday mu Easter hauha meyie sete, mu huomia bu kehouki nu vor, mu kropuo bu kitieki nunu, Niepuu rüsuo bata di u nou mha puo tso moketa, kehouki nu vor moketa süsü, tso moketa sü siketa khriekecü la, deacon board di hauha rüshüte, süla nie thuo nie group bu le balie mu sü medzi di uko va kenie chü di, Good Friday mu Easter Sunday va kenie chü di kehou keta chütuo ho mu uko vorkezhü teisozhako nu keze morokesuoko kepu, kelakelie mu kepesi pedi la vokelie sikecü chütuo ho kecü se pesishüya mu kehoupuorei süsü le ba di vor di kerüsuo teiu nu rei vorcie. Uko phichüko mia donu vokecü, rekecü sikecü ba derei nie chü nyü nyi mo liro, nie thuo menuolie mu vor di kepelemia ze Niepuu rüsuokecü nu vor di Niepuu rüsuoliecie kecü süsü rei pushünyü ya. Nie thuo nie thachü, nie mezhie huo nyi liro, nie thuo lelietalie mu kitiekinu nu sidi rülilietalie. Derei sürho ba mu ba liro, vor menuo di uko morokesuo SOPko medzi zhü zo mu süko sü medzilie mu uthuo menuo di vor silie vi ho kecü se di rei pesishüya we. March 29 nhie, süha Monday puo te mu Holi kecü la public holiday puo ba. Süla sünhie cüdi track nu uko mechü social work puo baketuo la, uko Track Adventure Campsite Managing Board kizatie nu hauha se kepesishüzhie. Mechü bu kengumezhie di cür di, kepekroshü cür di uko mhathoko rei mehoshü mu mha mesakecü, mha dakecü, Niepuu pelhoukecü, sikecü mhatho ba se süla, hanhie cür di kepekro phreshücie kecü sürei pie se pesishüzhie, za 29 nhie tuo, mu uko hauha shierei detailsko se di uko kepesi vokelie, kepukelie, sikecü chülietatuo we. Voketau Sunday nhie uko Reverend Kelhousetuo Naki vor di nu Niepuu die se kezashü, mu nieko süsü rükra ba mecie. Puo leshüda puo thulie di cieki süsü se zekecü chü ba. Uko pesikeshü leshü hauha Revelation, hauha vachakeshü, uthuo donunu haidi commentary kemhie di study material se par kekhruohikelie süsü tsa se, mu puo sikecü leshü puo chü se par di thie kepelemiako khruohiketuo la, kehou khruohiketuo la puo pesikeshü, phrü pedikecü ikecü hasie chü molie lhoko ikecü leshüda puo se par di ze ba süla, nie hauha pie kenyümia Tenyidie nu te süla, hau pie kenyümia pielie rei vi, puo ma liro rüka krie se, süla kehou sie, kehou ki kitie uko mia hauha, mi zhü puo nu ze thatuo nie thuo pieliecie ikecü, puo ma chüwa di pieliecie ikecü sü pu bate, se kepesishüya. U kehou tsüphrü puo, puo kiya chü lalietuo kezhü la, u nei ba, cierei kiya kropuo vor sazhü, puotei vorlie liro uko kepesi vokelie chülietuo. Derei tsiedo, puo te Hioshü, Mrs. Jaleso mu late Vikho Hioshü nuou, puo Lhousino, Kevitsieno mu Ketoho Lüho unie nuopfü lietuo zhie. Unie kiya liro March za 24 Wednesday nhie te, sü liro vorkezhü Wednesday nhie te, March za 24 nhie, Peraciezie Baptist Church nunu unie kiya chütuo zhie, mu süla kiya hauha la cha bacie, mu uko mechüu bu kiya hau la cha bacie kecü süsü se di kepesikeshü chüshüzhie ho. Wedding reception liro keba kenie ki Solidarity Park nunu keba kenie ki uko reception süsü batuo süla, nie bu kiya hauha la cha bacie kecü u tsüphrü, kiya hauha la cha bacie kecü se pesishüya. Puotei sekecü cizo Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie, rüsuo tei hau. prepare chülie kebau kemhie, audio sali mu uko educational support khro. Nhicuko vie video kropuo chüpie ba derei thie technical error kropuo la nunu par kemecielie mo le, süla nunu hieko kejo vashücie di nieko ki chaya. Teisovi we, Jisu Khrista za nunu vor kehouki nunu kehou keba mu kitie kinunu kehou kebamia pete kelushüya. Thie puotei kevi puo ma kere hau ngulakelie la Ukepenuopfü pezie we. UBC Compassion Ministry kitsatie nunu mha huoyo chükelieko se kezalaliekevi puotei hau ngukelie la u nei ba. Cieza geinu uko mha kropuo ngushüte mu hieko programko mhathoko zo shierei nieko ngushüwate. Derei a petse pere di keza la lhote we. Derei mha kropuo cithie chükebako rei se nieko ze kezashünyü. Teicie kepra, thekhrü metsi chüsi vorlieya kemhie, n zü shierei thekhrü metsi Friday kerieu nhie, kecükekrie ration pie se kikru 22 khruohi vorlie, mu n zü shie liro lockdown teiu nu kecükekrie hauha uko khruohi sekelie, puko se keza tha, sizüla, Ukepenuopfü thezie thor. Mu cithie liro kikru 20 khruohi ba, kikru kenie liro uko thuo uko mezaliekevi thau nu parlieketa la ration support-u liro withdraw chüwate. Educational support program khro liro n zü shie kemhie cithie rei kephrünuomia pengou vie monthly fees nu puo khruohi philatuo. Puo video, puo personally puo u kehou theziekecü puoko miklat kitsa di nunu ketseshü mu nieko u tsü mehoshünyü se tha ru. Derei puotei kekreiu nu latuo. Puotei kecha rüvor derei chülie mo di, cithie we Niepuu kekhrie nu mu u kehou kekhruohi mu kecha nu rei kekhoya phirkecü la income generation program khro nu tailoring training-u sedeliete. February khrü nu sede di Tuesday nu Friday ketso, 11:30 nu 3:30 ketso mhaterhü kedojü hau chü vorlie zhü. Beneficiaries mia se, puo mia seko rei pete mia zuo no phre. Mu Ruopfü mu a sa di hieko dojü ba. March 31st nhie puo thela chütuo. U UBC Compassion-e mhatho kehoupuo rhükecü nu mu chüpikecü nu rei u kehou kekhruohi sa mo di chülie kenjü zo. Puotei kekreikrei mu puorhi kekreikrei kecü nunu u kehou tsüphrüko we mha kevi chükeshü la nu mhathoko sedelie mu chü puotou vorlie zhü zo. Tsiu va liro, tailoring training-u la a Thivilone Sakhrie mu puo kinumia Ania Thano unie pezie pekreishünyü we. Puonie kekhruohi ketso vo tsüki puonie nei se zo di, mha kekra nu puonie thuo meho mu mezashü. Puoko department, Women Resource Development kitsatie nunu Miss Kekhrie di kepetha kevi se zhüpfü puo ketseshü. Di thekhrü kenie la puo za puorei sa mo di puo bu hieko petha ba. Süsie food machine puorei puo donate chüshü. Productsko kikemhie zhü dodzü ro hieko la puotou tuo shi, tsü rei hieko leketha ki, Ania Thano liro puo thuo tsüko pete rei meho phreshü. Puonie kelekevi mu mhatho kevi hako mho, Niepuu bu ja phipie puonie tsüshücie di u kecha we. A sier tha di report khashü zhü metsi hauha pu siya mu pu molie kenjü zo we. UBC Compassion we therietho nu sü Ukepenuopfü la mhathoko chülie vorzhü mu süu siesü u kehou kekhruohi la ministry-e cie ketso puotou di vorlie zhü we. U kehoue kecha nu u sie tha di kekhoya keba, kecükekrie, mhanyamhara mu sikiraka nu rei khrü moto zo di khashükelie. Süsie kikru kenie liro thekhrü metsi lhako bag khashüya. Sie individuals kropuo mu family kropuo rei thekhrü metsi sikiraka nu rei kekhruohi silieya. Kekhruohi hako pete la Ukepenuopfü thezie thorya we, mu u kehou pezie thor ho. Niepuu bu ja phipie nieko mhatho kevi hako mho chüshücie. Zayie sü pete Niepuu vie zo. Thela nu, Niepuu die puo se kezalie di puo thela chülietuo. Galatiako 6:9. Siro, mha kevi chükecü u nie ta hiecie, Kekreilamonyü, mezieta moro puotei tuoki we rüla zotuokecü la. Amen. Nieko pete pezie. Sob pora pohila, ama khan sob ke bona laga Ishwar ke thanks di ase. Aji UBC te thaka Ishwar, God servant bilak aru tar bacha bilak logote ami apunar, amar nijor mukh dekhabole pora karone, aru apuni khan ami ke sob mili kene Golaghat te area te evangelist hisab te rakhise aji besi sal pora, aru tate kineka he kam hoi ase, olop apuni khan ke janai dibole time poa karone Ishwar ke bi dhonyobad di ase. Aru amar respected pastor, aru church elders, baba ama, aru youth, aru Sunday school bacha bilak, aru Union Baptist Church te thaka alag alag department bilak sob manu logote ami Jisu Khristor naam te salam janai di ase aru thanks di ase. Apuni khan laga modot aru Ishwar laga morom pora he ami khan aji eneka log pabole parise. Ami khan sob jani ase, jua 2022 world te ketia bi nohua laga ekta hoise, aru besi manu harai jaise, kintu heibilak bhitor te ama khan ke bachai rakhi kene ekta family nisina Jisu Khristor naam te rakhise, aru tar karone kiba ekta koribole nimite rakhise. Aru etu karone he ami khan aji jinda thaki kene ekeloge tar laga naam glory koribole parise. Aji field report ase, amar Golaghat area pora ami ke time dia tu karone moi khushi paise, kintu moi UBC te aha tu, Kohima te aha tu last Friday te ahise. Ami etu sal te olop daat laga problem hua karone doctor logote treatment loi thakisile, aru ekdin jabole hua homoyte amar mission board pora Akhu sir tu pohila pora ama khan logote dukh sukh time te keneka korile bhal hobo suggestion di thake. Etu din te ami ke phone kora time te ami doctor usor te jabo buli koisile, aru tai ami ke koise, apuni parile UBC te Kohima te ahi jabi, ama khan nijor manu bi ase, olop bhal pora sai lobi. Etu moi khushi paise, etu bi Ishwar laga ichha he ase. Ajikali kot kot hole bi doctor treatment bilak tu iman tu bhal nohoi. Hole bi Union Baptist Church te thaka Ishwar laga biswasi bilak bi Ishware eneka Ishwar naam te kam koribole rakhia alag alag kam karone basi kene rakhise, aru ei karone amar doctor sahab logote ahibole koa karone moi last Friday te ahise, aru ahi kene Saturday din te amar respected doctor Kejenile Pinu sahab logote jaise, aru Saturday te ami ke treatment loise, Monday te matise, aru eneka etu last week tu kali loike tai ama ke sai dise bhal pora, aru ami etia besi relief paise. Daat bikha pora bi relief paise, matha bikha pora bi relief paise, aru khushi pora aji apuna khan usor te khara kori kene kotha koribole parise. Ekarone doctor sahab logote bi moi besi thanks di ase, aru aji amar mission board pora thaka Akhu sir logote bi besi thanks di ase. Aru yate thaka time te keneka ami khan moi thakibo, etu thaka homoite bi sob kothate modot kuri thoka nimite, kiman manu ami ke etu last time te modot korise, apuna khan logote bi besi thanks di ase. Isor ama khan ke bachai kene rakha karone he ami khan eneka thakibo parise. Etu karone moi ekta kotha feeling korise, Isor tu ami khan ke bachai rakha tu, aru Union Baptist Church logote ekta family hoi kene thaka tu, tai karone kiba ekta koribole nimite he ama khan ke rakhi ase. Etu karone he ami khan aji eneka log pabole parise. Kele mane, etu iyate hole 1978 pora ami etu church te jonom korise aru etu church laga Isor biswasi bilak logote ekta family nisina thaki kene aji loike, aji 45 years bi hoise, etu ekta family nisina thakibole parise. Moi etu karone feeling korise, aji etu Isor laga morom ase. Aru apuni khan bi amar logote etu ki prarthana pora hole bi, encouragement pora hole bi, financially hole bi, mission board phale pora modot kori ase. Etu thaka pora amar tate Isor tu kam kori ase oloman. Aru ami 2020 te January mohina te ama khan 25 years jubilee manisile. Etu te hole time te amar report tu oloman ase. Keneka Isor tu last time te Golaghat area te ama khan sob laga prarthana aru kam pora manu bilak tu ahise, etu tate kisuman photo ase. Aru etia bi kunuba kunuba tu alag alag hoi kene prarthana kori thakile bi, panchta soita family tu ama khan logote ekeloge ami khan worship kori ase, aru ami khan biswas ase, prarthana ase, Isor etu aru extend koribo. Aru etu khan logote Sunday time te ami tate thaki kene ekeloge time time te ekeloge worship kore aru dusra kam te kenika hobo etu Isor he rasta dekhai dia nisina kori thake. Aru etu bi amar pastor Jibon Lahon, tai karone bi apuni khan prarthana kori ase, modot kori ase. Etu karone tai bi etia in charge hisab te kenika koribo lage, etu thik pora tai Isor nam pora tai bi kam tu cholai ase. Aru tai he moi bahar te jaile mane tai he etu khan kotha tu sai thake. Etu karone etu sob ama khan ke Isor morom kora karone eneka koribole parise. Aru moi ekta kotha kobole mon thaka tu hole, tate thaka time te, sob time te ami 1978 pora saise, mission kam bilak tu Isor pora alag alag rasta te etu kori ase, dunia te kori ase. Aru ami khan ke tai ki kori kene Isor najana manu khan ke gospel tu dibo, aru Isor jania bi komjor manu khan ke keneka counseling dibo, prarthana koribo, eneka kori kene bi ama khan ke alag alag rasta pora moi ke etia loike cholai ase, aru apuni khan laga prarthana pora etu khushi pai ase. Etu karone first tu hole amar Songkola Gaon Prayer Fellowship te kiman pare time dise, aru etu pora jua bar ahi kene ami yate bi report disile, ami Moran te bi jai kene 2013 pora Pastor Ranjan Chutia logote modot korisile. Etu time te besi manu ami ke janibole parise. Aru amar phone number bi YouTube te hali dia karone ami ajikali tate najaile bi, iman ke tate najaile bi manu khan pora he phone kori kene etu prarthana, bimar karone prarthana, nohole Isor kotha, nohole counseling, eneka pora etia bi ami kam tu cholai ase. Eneka ase. Aru dusra etu time te hole Tingkhang te apuni khan bi prarthana kori thakise, Tingkhang Prayer Fellowship karone, tate bi manu tu besi joma hoisile, kintu bich te olop din etu kiba karone bon kori thakisile, kintu jua sal 2020 pora, 2020 te etu October mohina 10 te jai kene ako ami khan khula korise, aru tate etia etu service tu kori thakise, aru moi bi time time te tate jai kene modot kuri thake. Aru etu pra ami khan prarthana ase aru biswas ase, ekdin tate bi ekta church tu ulabo aru ami bi kiman paribo tai khan logote modot kuri thakibo lagibo. Aru Himoluguri tate bi notun believer khan pra phone te amar logote relation rakhi kene etu Isor laga kotha hole bi, Bible hole bi, aru ki ki prarthana pra hole bi, etu modot kora nimite tate bi ekta suto 15 nisina manu tu ulai kene prarthana kuri ase. Aru dusra tu hole Sonari te, Sonari town te bi tate kisuman manu ulaisile aru ami ke matise, ami 2019 pora jai kene time time te tai khan ke bi modot korise, modot kora time te Isor morom pora besi non-Christian bilak bhitor te etu prarthana kora time te bimar bhal hoise aru Isor laga kotha hunise aru huni kene Isor logote etia ahi ase. Etia 15 nisina manu tate bi prarthana te lagi ase aru ekta lockdown time te ekeloge milibole napara karone etu mobile conference pora tate kam tu kisuman kuri ase eneka. Aru dusra hole etu kiman paribo ama khan mobile pora etu manu bilak logote bimar karone prarthana aru Isor laga kotha aru sharing kuri eneka jai ase. Etu pora Isor ke moi besi thanks di ase. Aji Guwahati te bi kisuman manu ami ke jana pora, amar logote phone pora hole bi relation rakhi kene, ami bi jai kene tai khan ke encourage kora pora, etia tate duita family tu last month te tate baptize kuri kene thaki ase. Ekta Sharma family, duita he, ekta hole Das family, duita family. Etu karone ami bhabna tu apuni khan amike Isor kam kuribole nimite Assam te pothaise, aru ajiloike Isor tu alag alag kam pora amike use kuri kene eneka solai ase. Etu karone apuni khan logote bi ami besi dhonyobad di ase, thank you di ase. Aru besi kotha ase, hole bi sob tu etia sharing kuribole napare. Etu nimite Isor he joa time te keneka amike modot kuri kene solai ase, etu nisina aha time te bi Isor he amike solabole nimite apuni khan prarthana kuribo buli moi request kuri ase. Aru sob pora dangor kotha ami khan janise, etu last year 2020 te dunia te keneka dangor digdar ahi jaise, besi manu harai jaise. Aru Jisu Khrista pora Bible te tu etu koa kotha tu sob ahi ase. Kele John chapter 1 verse 1 te koa tu hole, etu Word he God ase, aru God tu Word hoi kene dunia laga manu ke tai ke janibole dise, aru world te ki hobole ase, ki hoi jaise, ki hoise, ki hobole ase, sob kotha tu ama khan ke janibole dise. Etu karone Jesus koa nisina, joa sal te aru past time te keneka asorit asorit kam bilak hoi jaise, aru kiman manu bilak harai jaise, aru Isor kam kuribole bi napara nisina time time te jaga jaga te eneka situation ahi jaise. Etu nisina ahe din te aru besi hobole ase. Hole bi Isor tu ama khan ke kiman din dunia te jinda rakhibo, ami khan sob mili kene etu tai karone aru harai thaka manu bilak karone aru Jisu ke pai kene bi komjor hoi thaka manu khan karone ami khan kiba ekta dunia te thaki kene kori jabole Isor he modot kuribole apuni khan prarthana kuribo. Aru moi etu aru last te apuna khan ke sob ke thanks di ase, dhonyobad di ase. Apuni khan moi karone, amar field karone, amar mondoli karone ki ki kori ase, etu upor te Isor he apuna khan ke dangor blessing dibo. Aru etu blessing tu moi dekhi ase. Dekhi thaka tu keneka, ami 1978 te yate ahise, aru yate hole etu church tu khuri laga thakisile, etu bi olop tera thakisile, yate he ami worship korisile, hole bi ajikali jowan hua, jonom hua manu khan tu etu mon te nathakibo. Kintu ami khan etu sob mon te ase. Kintu Jisu tu aji iman upor te loi jaise dei. Aru Matthew chapter 6 verse 33 te koa nisina, kun manu Jesus logote biswas koribo, Jesus kotha mani kene solibo, etu tu hole aru age jabole Jesus pora he modot koribo. Aru Exodus chapter 20 te koa nisina, কোন মানুহ, generation generationটো এইটো বিশ্বাস কৰা মানুহখানটো হ'লে 1000 generation তক ঈশ্বৰ লগা blessingটো দিব। এইটো কাৰণে দুনিয়া ঈশ্বৰ থকা ৰাখা দিনলৈকে, আমি খানকে ঈশ্বৰ ৰাখা দিনলৈকে, আমি খান যীশু খ্ৰীষ্ট নামতে একটা family নিচিনা, কি কি পৰা হ'লে বি থকা সময়তে কাম কৰি যাবলৈহে ঈশ্বৰ মদত কৰিবলৈ প্ৰাৰ্থনা কৰিব। আমি সদায় প্ৰাৰ্থনা কৰিব আপোনাখান নিমিত্তে, ঈশ্বৰ আপুনিখান আমাখান কাৰণে কি কৰি আছে, এইটো ওপৰতে ঈশ্বৰ ডাঙৰ blessing দিব। আমি ইমানহে কৈ কেনে হৈছে, ঈশ্বৰহে চব লগতে আশীৰ্বাদ কৰিব। Thank you, সময় দিয়াৰ কাৰণে। Puotei kevi hau la Niepuu pezie thawe bu nieko pete pezie. Konokeswar Konwar Nobin Bora, dhoti. Hau nko pastor kepu kezha sa di dhoti izü rei Niepuu geinu ro zü theza puo. Puo kezha sa di Moranhat, Pastor Ranjit Chutia. Ukepenuopfü theja kekrü khawe puo tsüshü di puo tsükie Niepuu zhapu chü ba tsü thechü puo du. Kerüsuo pie. Kekra vo di tsükie ha Niepuu rüsuo le, sü hau kechükenyü nu kemezhie u pie kemesiko le di tsükie ru kerüli ngukelie. Jisu Khrista kepele gei. Tsü, a tsü kerüsuo ki tsü puo le di uko ze keze di uko khrie vor. Sitse nu Pastor Ranjit Chutia kimepfü ro khuzü puo, puo mho geinu Niepuu cha puo rüchü shi di Golaghat nu ketsa me puo phir ro, bu puo phir ro puo za puo dhoti si di puo kecie, grandfather, u puotsa. Niepuu geinu vor tsü theza puo. Süla Assam nu cie vota ro kepele pie krotho lu. Luki haki, Jisu Khrista dze si nyü terhü mer ketuo tsüko shikelieko pete dhoti isita shi sü puo shikemo puorei tuo puo la Niepuu theja puo we tsü, zo se kezha sü. Puo dze pete pusa di pu la lhote, apuni besi bhal pora apuni la field report bujai dise, somjai dise, khushi paise, iman dukh pai kena ase, daat bikhai kena. Daat bikha manu hi jane, nohole daat bikha tu manu dosa nu buji. Apuni la dukh tu besi buji, Isor morom pora apuni aji bhal hoise, Isor ke besi thank di ase. Aro apuni la khushi, ami ke duibar tinbar koa tu doctor ke zeni like. Thanks dia tu, aro itu bi ami bi share kuribo hoa nimite doctor ke zeni like besi thanks di ase. Isor he sob ke blessing dibo. Aro hau puo field report pete pa de sü peti pu la lho de derei phir haki puo ze hau phir ba kele shie za ba puo kinyi puo ze kese chü teiki puo ro Luati nu puo ze ketuo zo puo kechü kenyü kimhie ga tsü zo monyü Niepuu die sishü nyü di a la kecha chüshücie, Niepuu die phrüpie za kezha shücie tsü, puo ze kehouba tsü ki zü te mo telephone vor. Puo kethe mo zo di uko u rako, terhü mer tuo tsüko Niepuu die sishü nyü tsüko ze di Niepuu die phrülie, kezalie, sidi, uko la chalie, sidi, thejako kezha vorlie we süla, Niepuu pezie puo pezie tha. Mu süla puo, cie teiu nu ro puo ministry, top pale mo zorei puo through puo phone geinu, mobile phone, YouTube, WhatsApp, online tsüko sü se di to the best of puo tsü use le di Niepuu zhapu chüwa süla tsü u nyi ba mu, nunu ki puo ze kehouba tsü ki, telephone ba se di vor. U rüchüwa tsü ki puo tsüko, u rüchüra di tsüko tem chü lo lie di rei, puo ki telephone vor tsüko puo kechü kenyü la puo va phi tsü puo va ketso tsü monyü. Kecha mengu, kemengu. Niepuu die sishü tsü la tsü telephone chü puo tsüshü, sidi puo ro tsüko attend chü. Temo zo di puo ro tsü Niepuu die pie kezha zowa tsü u rüchü se. Süla tho lie di, nko cie wa mission board, mission we can do by all means. Siba mu hanu no pin puo ra la zo tsü we. At any time, anywhere. Ever ready. Puo zo tsü puo tsütsü, puo kese puo zo zo süla, Niepuu pezie we bo. Puo keti nu kecha nunu kro kezha sü bu süla a tsüko phrülie. Sidi kra ba mo süla nu ba puo chü nko keze phrülie di, kenu rheilie di, Niepuu kidi rhei nu nieko rüchü shi. Puo nunu puo kemengu kecha, tsüko cha, chakelie chülie we. Kerietho ro puo ro puo kehou. puo kehou do lietho pastor, Jibon Lohan la nu tsü kecha kemengu puo ba, khriesau la beza lo de puo kepele nu, metsümecie meti se di tha ba, puo kehou, puo memberko ze di, uko chathau chülieketuo la tsü theja, tsü puo la chashücie tsü mu puo kehou congregationko, süko la chashücie tsü puo kemengu puo, nko ki khapie ba süro Manik Konwar, puo seziu. Hau rei se kepu kezha sü nu ba kekreila puo ro teacher sara kenie vor NBCC nu gari kese kekhruohi lietho se vor di 2011 ki rülite. Rülilie mota puo phi puo ra Changula Gaon nu kehou kiu pesielie. Kehou ki pesie zü tsü ha ro puo seziu te puo tei vo de puo seziu Dhiren. Puo zha va kerüka du puo kehou ki chüketuo tsü puo yau ta pie, puo tsüshü di puo bu tsüki ha kehou ki chülieko Niepuu rüsuo baya. Puo seziu puo ba lo Manik, sidi uko puo ze cieu puo rüdi zote. Puo Ukepenuopfü kekhrie silie vo di cie rei Niepuu ki vorlie mo zü la puo tsü pie puo burden chü se baya. Phichümia dzie puo la cha, puo ze kese sü, Niepuu derei si bate, Jisu Khrista u kelakelieu dzie rei si bate di puo ro puo kia ti lu, Jisu Khrista we a rhakelieu, kelakelieu cha we Jisu Khrista rei zo we tsü, puo kinu parlie mo tsü wa puo kemengu. Puo nko bu puo la cha sükenu liro puo bu phra pie Jisu Khrista kelakelieu idi zülu kemesa zülu kepuorei tsü mengu bi ba süla puo la cha sü ro. Duleshwar evangelist, nko UBC puo ze di partnership puo bu evangelist chü phir. Derei n zü shie n rüci ki puo ro, puotho puo prayer house puo pesieltatuo di Niepuu chatha we di prayer house puo pesieltatuo sidi Riju Bora shi tsü puo unie kezelie di Riju Bora hapa rei puo kehou nu member tsüphrü puo. Unie kezelie di, unie pata zü rübei mo nu unie kehou nu member kro ze la pata zü tsünunu kehou bu tsünu rün kemo kro bo mhodzü ro süla Duleshwar mu Riju henie cie zo rei vor di vado vor uko bu uko nu kemezhie titi kro rei se tsü ti se ba ye si süla Duleshwar mu Riju hanie la rei chashü tsü tsü kemengu mu tsü liro. Duleshwar unie Niepuu die nu thalie di Niepuu chathau se di Niepuu le chücie di la vor di u kepesa hite zü tsü kecha kemengu ba süla Duleshwar mu Riju unie la rei chashütuo siro. Tsie kepu tsü pie di Tingkhong. Tingkhong chair, uko ro October khrünu sezeliete, n zü shie. Teicie die puo kese uko tsü kekrotholie mo phire derei tsie kese lalie di krotho tsü uko tsü Christio Harmonoi Hamos sidi uko fellowship. Methuselah tsü peselie mu tsü uko krotholie ba di bu u kemerü ba tsü liro. Tingkhong nu fellowship haki nu Niepuu la mha kezha kekra chülie kevi u kemerü ba zü liro, tsie membersko, tsie lerkotho tsüko, tsüphrüko, tsüko pete Niepuu kekhrie si pesü se tsümia, mha kesimia, lietho, government kam rei kechümia, college nu professor kecümia ba, uko lie di Moran prayer center tsü nu rei thepe pü di mhachü vor tsümia, süla uko geinu Niepuu hau mha kevi kezha kecha chülie kevi tsü kemerü ba se süla nko Tingkhong fellowship hau la chatuo we. Mu siro puo kepu zü mia di hau prayer house, Sonari, mu hau Moran, Samolguri. Tsüko hako liro phi Moran kepenuo kide süla mu Moran prayer center tsüki nu kechükenyü u pemesi zo tsüko ler di a kenu kerüli ngulie, Niepuu Jisu Khrista za nu vikelieko. Tsüki hanu tuo la parta ro di dieliekeviu pie uko keza uko khruohilieketuo, uko khoyalieketuo tsü, uko tsü tsa phi süla haki ha hako thechü hako Moran, Sonari, Samolguri haki, hako nu fellowship pesie la ro, haki hanu dieliekeviu pie kezaliekevi hau süla nu kemengu. Moran, Sonari mu Samolguri hanu prayer fellowship tsü kemengu ba süla uko la chashütuo we. Siro kechükenyüko la rei chaketuo kemengu puo ba mu sü liro, puo se zü Manik Bora, Rajuri Bora, Niharika Bora, Niharika Phukan, Deepa mu puo nupfü Miss Rocky. Puo nunuko hako kezashü mu nko hako ha, haizo di keza bota di, do puo chü di, Niepuu ki theza chatuo we. Kerü liro Choklo Gaon Baptist Church bu puo pastor, puo membersko, se Duleshwar mu Riju nie la rei, kenieu liro hau Tingkong Fellowship la Moran, Sonari mu Homolguri mu seu liro kechükenyüko, tsie theza keshüko, Manik, Rajuri Borua, Nihirika Phukan, Dipa, mu puo nuopfü Rocky. Ako la nko keze di nu puo chülie pete mechü kecha chülie mu Niepuu kidu rei nu rüchü zo shi. Niepuu ki theja chalie we. Kekreilamonyü Niepuu, n pezie we, puotei kevi khapie a tsüshü di, kemesa teisozha, u keha kesa khashü di a bu n mhodzü ki tha di, n theja puo keza kevi la n pezie we. Niepuu hie Nobin Borua kepfü la n pezieya, puo zhapuko la n pezieya. Puo puothuo puo keviu khapie n leshüketuo hanu puo za pie puo tsüshü di, puo report khashükecüko, rünyü kevi puo rüchüshü, u rüchüshücie, u chathashücie, u puo shü di, u bu rei u mese kediu, o Niepuu n la n pushükelie, chakelie, doshükelie, khashükelie, n za puo keze di n za puo chükelie, theja ngucie di hau n ki mezhie mela we, Niepuu ro puo ministry, thie puo telephone, YouTube, WhatsApp, online nunu n za puo chükelie, o puo, n kekhrie, n kemezhie, theja mengu di puo ki telephone chücüko, puo phone chüko, n decision di puo bu, n di puo chüko theja puo peteko la n pezie we, siro Niepuu, puo süho sirei chükeshü la n pezie, siro Niepuu la n Juvon, puo kezha lo di puo kepelie puo ta kemetilie di puo, ko noko, phe kemetilie di zo sülie. Duleshwar mu Riju nie bu lie di Niepuu, kehou hau pepra hiecie, Niepuu kehou hau. Niepuu, n dieu ki tha kemetilie di, n za puo chükelie, chülie, wa Niepuu, Niepuu lie di Tughlaqan Baptist Church hau hanu, Niepuu sayilie di n ki thuo chaya we. Puo sizo Manik la rei n ki thuo chaya we. N kekhrie de siliete, Niepuu puo rei n de siliete. N pie rünyüliete, phrapie n tsüliekevo Niepuu puo n tsü kepezhü shü di puo phrapie n kevo le, kezakelie chülie n ki chaya. Tingkong Fellowship Professor Nio, Professor Dipti Nio, Montour Roboti, kepelemia kevi hako nie kemerü yi nu, Niepuu tsü pezhü chü pechalie kevi kemerü ba we, pete se pie, medo nu chathau chülie di, kepele se mese di uko zü ki. A moro nera lievi mo uko, a sa pete nu n za puo chükelie se di, kezei nu tsüko ze, kezie nu vorlie di, Niepuu kekhrie se, za di Niepuu, theja ngulie ro, kechükenyümiako la pie, Niepuu, pezie we, o, uko la di. Manik sürei, Niharika sürei, Rocky, Dipa, no, sürei kemezhie di, n theja mengu tsüko, Niepuu no ja pie ba tsüshü di uko, kerüli sikeshüko ngulie di, n za puo chülie, n za puo chüliecie. Amen. Thie siro nko Reverend Niepuu die se vor kezashüketuo nu, Niepuu die thakeshü Romiako thuthe 10, khusokhu 14 nu 17 ketso phrüshütuo. Romans chapter 10, reading from verses 14 to 17. Derei ukoe pele mo liro kikidi puo kelieta, mu uko kimhie di puo dze si kemo puo pelelieta. Siro mia puo dze pushü moro kikidi uko puo silieta. Mu themia ketseshü moro kimhie di puo dze pushülie vita. Süu dze dieliekevi se kevorko phi kidi zivi shi idi thupezhü. Derei mia pete dieliekeviu zelie mo, kekreilamonyü Isaia-e pucü, Niepuu, supuonie hieko dielieu pelelie ga, isi. Süla kerünyü geinu kepeleu parya, mu rünyükelie süu sü Khrista dieu geinu zo. Niepuu pezie, Niepuu puo ja pie nko peteko tsüshükelie chülie mu, lietho nko Reverend Niepuu se vor kezashüketuo nu, vor krotho ba tsüko, kinunu ki, u kiko ze di, u nei sie di, keze krotho ba tsüko peteko bu theja ngulie te. Teisozha kezivi puotei puo ma kere hauha la, Thetse therhu zapu zayie pete khapie kerükrietho Kepenuopfü Jihova tsüshüya. Siro u kehou puotei kezha hau nu, a bu Niepuu die se di kezaliekevi tei hau khapie tsükeshü la, nko kehou pastor shierei puo ze kejieduo di lietho chü keba peteko, mu kehou nu kepelemia peteko, tsüphrü peteko rei pezie we kecü süsü pushüya we. Siro Niepuu za se di ker haki thakelie, hieko mission department za nunu shierei, sü nunu shierei, mu hieko kho tsüki keze ABCC nu lietho chü keba peteko sü nunu rei kelukeshü süsü se di, tsiedo vor di haki Niepuu rüsuo kethako shierei, mu si morei kitiekinu Niepuu rüsuo keba peteko zo shierei, kelukecü süsü chüshü we. Mha u kenei puo, tsie meho bakecü, ABCC kehou nu, kehou kekreikecü kekra, Mission Month, morei Mission Sunday, morei Mission Week isi di nu, kehou pekreikecü, morei kehou kemenuokelie süsü chü di, missionary mhatho mu mission la nunu, hakoha kepu pedi selieta zhükecü, mu kepu pedi selie bakecü ha la, u nei bakecü süsü se di nu, u nunu Kepenuopfü thezie ba. Mu sükemhie di nko kehou hauha rei, tsiu va khrü March 2021 hauha se, mu tsie thie rübei zo mo di kekrei ki rei, hauha se mission khrü di nu Ukepenuopfü rüsuo mu zhapu chü voryakecü, sisü mu si vorkecü la, mha kekra nu rei Niepuu ja shü bakecü, süsü pele di u nei ba, mu sükia ze di, tsiedo Niepuu die se kezaketuo, by all means, puo thuo kehoupuo chü shierei, morei peteko rei ikecü nunu pu do mo kidi shi, derei hauha ze pemvü di, kelakelie hauha, themia pete la zo, mia huomia la mo, mo mia huoyo rübei la mo, derei mia pete la zo ikecü, hau nunu mission chü morokesuo hauha, lelakesa rei sü, mu meho, hau chü morokesuo hauha, ngu pevi lakeshü tei puo chüketuo la, die hauha nu, u se di kezakecü, sü le di Niepuu za nu dojü pfü vo we. Nieko kehou, UBC kehoue nu, nieko zha vi phi ba. A tsiedo la ker bakelie teiki compassionate ministry, compassion ministry cü ze, mhatho dzeko rei rünyüshü, süsie nieko thuo chükeba mission mhatho kekreikecü, kekra chükeba süko sü si ba. Süsie ABCC Mission Department meho la vo ro, u kehoue nu ABCC Mission Department khruohitho bakecü, morei ze di zhapu chü pevitho bakecü, hie süsü ngu mu süsü se di nu, nieko, Niepuu kekhrie nunu, nieko thuo chükeba, sükezie nunu rei ABCC Mission Department ze di, missionary evangelist kekreikecü, mia pengou meza bakecü, süsie süsü pemvü di nu, teicie puo nu raka kekra, lakh raka le thenie rei kezie se di, mission mhatho hau nu ABCC di mhachü bakecü, hauha si tuo bakecü mu ngu tuo keba süsü, nieko zha vi tuo ba zo, mu nieko zha vi phi ba. Derei tsiedo diecayie hau nunu, nko kehoupuo chü shierei, morei uko peteko ikecü nunu, hauha rünyü kesa lashü mu, nko mhatho hau ngu pevi lashüketuo la, diecayie hauha se di nu, keze kepukecü süsü chüshünyüte. Mu a lekecü, mu merükecü, thekhrü peteu se di nu mission month di kehou vorzhükecü la, a lekecü. Diecayie hauha mezhü tuo di pu mota shierei, passage hau nu hau tuo di pu mota shierei, hauha ze kekhe di kekra pu vorta mecie, mu pu vorzhü zo derei, tsiedo haki hanu dieca puo kenie keze di kepushünyükecü. Kepenuopfü kele, morei Kepenuopfü kemerü, süsü kerieu süsü se di nu kezakecü, mu süsi di nu, nko chü morosuo bakecü, sünunu keze di nu mhaca kenieu rei sidi kepushükecü. Mhaca thela mu se kezashünyükebau sü metha. Thie nko mission mhatho hauha se vor di, nko penuoko shükecü, nko mission mhatho hauha se la vor di, u penuoko di chü lashü morosuokecü, süki hanu mhaca kekreikecü se nunu, keze di nu nko kepu vokecü süsü chüshünyü ma. Ketholeshü nu meho vokecü, Ukepenuopfü mharhü, mu Kepenuopfü kele süsü, metsü meciekecü, ngukelie süsü chü metha. Nko Pitor kenieu, thuthe 2 khuso khu 9 ki nguliekecü, Ukepenuopfü mharhü mu Ukepenuopfü kele mu kemerü süsü chü metha. Themia puorei bu, kepele kelakelie hau si mo di kaketa perish, dzüketa süsü puo medo mokecü. Mu süsü chüta nyü mokecü la, Ukepenuopfü keleu mu puo mharhü ro pete bu kelakelie süsü ngulieketuo la, süsü Kepenuopfü mharhü kezhatho zo. Nko thie ketho die kephrü phrülashü, phrü pevi seshüwate. Tsü khro ki meho ketse metha, verse 13, Romiako thuthe 10 verse 13 nu ngulie tse metha, themia kehoupuorei, Ukepenuopfü za kiekelieu, morei Ukepenuopfü Jisu Khrista themia la chükeshü pelekelieu süko sü, themia kehoupuorei süko sü kelakelie süsü ngulietuo isi. Ukepenuopfü mharhü ro peteko bu kata mo di kelakelie süsü ngulieketuo, Niepuu mharhü süsü mu kele süsü metsü mecie. Süsie pete bu puo pelelie di kelakelie süsü ngulieketuo la, pelekelie pe kehoupuorei, puo za kiekelie kehoupuorei kelakelie süsü ngulietuo ikecü. Kepenuopfü mharhü mehoshü süsü metsü mecie ba. Derei nko tsiedo leshü nu meho la kekecü teiki, verse 14 mu 15, nko Bible study mo süla verse by verse di peteko kepu zolie lho. Derei verse 14, 15 nu par tse metha, ketsokecü kemeyie die. Ketsokecü kemeyie die se par di nu ketsotakecü. Kepenuopfü mharhü ro themia puorei bu kata mo di pete bu kelakelie süsü ngulie nyü bakecü. Mu puo mharhü süsü kecü. Mu kehoupuorei Kepenuopfü pelelie di puo za kiekeliemia bu kelakelie süsü ngulieketuo mengata lhokecü. Nko ketholeshü nu meho vo ro sükemhie di ngukelie sü chülie. Derei hauha nunu se la par di nu kepelemiako bu zhapu chü morosuokecü. Morei kepelemiako bu hau nu mha puo le kesa la morosuoketa la, ketholeshü nu meho vokecü teiki mhatsa die se par di ketsotakecü. Kekhriemiako, nko huo ki puo morei huo ki puo, morei puotei kide puo, ketsokecü ketholeshü nu pukeshü hauha se di nko ketsoshüya ga? Morei hauha ketsokeshü hauha n mesetakecü, morei a mese batakecü, nko leshüya mo mo ga, nko süsürei lela kesakecü sü chüke. Thuthe 10 khusokhu 14 mu 15, hanie hanu par tse metha. Uko pelelie ro kelakelie süsü ngulietuo. Pete bu pelelie di mia puorei bu kata moketuo la, mia puorei bu pele mo di kata moketuo la. Themia thuo pele mota zo shie Kepenuopfü keleu ro mu kemerüu ro pelekelie kehoupuo bu rei kelakelie süsü ngulieketuo. Sü puo mharhü mu süsü puo kemerü kezhatho. Mu verse 14, 15 nu par tse metha. Siro uko kimhie di pelelie mo liro, kimhie di sü za kielietuo mu? Pele mo liro kimhie di uko sü za kielietuo mu? Mia puo tso pfhütuo bata shierei, re bata zo shierei, morei chülie lho bata zo shierei, mhapuo si moro, morei sü ki vo di silie ro sü silie vi kecü, süsü ba moro, kimhie di sü ki vo di u kekhruohi, morei sü u kekhruohi pfhülietuo mu ikecü nunu rei lelie vituo nhie. Ketsokecü kerieu ro, pele mo liro kimhie di uko puo za kielieta? Kelakelie süsü themia pete la zo. Pelekeliemia bu kelalieketuo süsü Kepenuopfü mharhü zo. Derei süsü pele mo liro kimhie di puo za kielietuo mu? Pele mo liro kimhie di puo rüsuolietuo mu ikecü nunu rei pulie vi. Ketsokecü kenieu tse metha, kimhie di puo dze si moro, puo pelelie vita? Pelelie morosuo ba zo, derei supuo peletuo ga? Supuo ki u meyie putuo ga? Supuo sü Kepenuopfü chütuo ga? Morei supuo ki votuo ga? Puo dze si mo liro, kimhie di süsü pelelietuo mu? Tsa seu meho lashü ro, siro mia puo puo dze, Jisu Khrista, u kelakelieu zo kecü, Jisu Khrista kephoumamia la krus geinu siashü, mu kesia penyülie di rheila sietakecü, pelekelie kehoupuorei bu kajüta mo di kechachie kerhei ngulieketuo la, Jisu Khrista kijü puo chüshüwate shi, puo dze hauha pushü mo liro, kimhie di, pushü mo liro kimhie di uko puo silietuo ga? Ketsokecü thelatho, themia ketseshü moro, kimhie di puo dze pushülie vita? Bata zo, mu chülie vi bata zo. Derei themia ketseshü mo liro, kimhie di pushü morosuo keba dze süsü pushülie vituo ga? Ketsokecü die, hakoha se di nu pu partakecü, mu hakoha ketsoshükecü. Kepenuopfü mharhü pete bu kelalieketuo, pelelieketuo süsü metsü mecie. Derei mha hau chütsishüketuo la, mu hau chüketuo la, mia kro puo chüshü morosuotakecü, mu mha kro puo chüshü morosuotakecü, ketsokecü hakoha se di nu, kepelemiako ketsoshükecü. Mu a mha puo lekecü, mu lekeba puo cü metha, Ukepenuopfü mhatho kezha chükecü, dieliekevi hau se di zapu chükecü hauha, uko geinu chü mo zo shierei, mha kekrei puo nunu rei, Ukepenuopfü puo tuota zhü sie, süsü chüwalie vi. Süsü chülie vi. Derei Ukepenuopfü puo mhatho kezha sedeshüwaketa hauha, kepelemiako bu rei sünu sü ler di nu zapu chüketuo la, nko peleshükecü, nko kikenuo pu ba mu si bakecü die kekrei puo rünyü lashüke. Mathi thuthe 28, khusokhu 19 tsükiko meho vo cü metha, nieko tuo vo di dieliekeviu se di, kijü pete nu seyie niko ki zapu chüshüliecie, pethashüliecie, pelekelieko Puo, Nuo, Kemesa Ruopfü nunu süko baptaiz chüshüliecie. Die hauha se di nu kepelemiako ki zapu chüshükecü, ketseshükecü, mu süsi di nu, thie hauha se di nko mia puopuo kecü ki pu bakecü, thie kelakelie hauha ngulieketuo la, morei hauha se pushü morosuokecü hauha nko peteko ki pu bakecü. Thie mha puo le bakecü, mu u rüchü se bakecü puo cü metha, Paul-e die kezha se puo pushükecü, Romiako thuthe 1 khusokhu 16 tsüki a mehokecü metha, a dieliekeviu la zokecü we, mengataya mo. For I am not ashamed of the gospel. A dieliekevi hau la zokecü we mengataya mo. Mhanu phere tuoli chütuo di, vo mia ze di kehou ba di, puoe hauha zapu chüzhü puo ta chüta ro, morei u Tenyimia u Angamiko die kepekroakecü rhi puo nunu, puo puta zhü puo chüshü o, a dieliekevi zapu chükecü, dieliekeviu la lhoutakecü, dieliekeviu la rütakecü, dieliekeviu la zie shütakecü, a süko la mengata mo. Morei hauha, a süe chünyü motakecü sü chüta mo di, thepfu se di, puoe cidi nu tsüvi di sikecü puo putuo mo kidi shi. Puo hauha kijü puo la Paul-e dieliekevi la mengata mokecü süsü, kidi thepfu se di nu, mu hauha puo haidi pute shikecü, tsükhro ki puo hokiro, kekreilamonyü, dieliekevi the gospel, hauha ro, Ukepenuopfü kekuokecü, pelekeliemia bu nu kelakelieu süsü ngulietuo. Mu süsü pie kerieu Judamiako ki pushü, mu süsiu kha pie Greekmiako ki pushü. There is no distinction. Kekreikecü süsü ba mokecü, Paul-e süsü se di nu pushükecü. Süla thie, ketsokeba hauha nko chü morosuotakecü, mu nko chülie vi bakecü hau tse metha. A mhodzü ki kijü puo la Paul-e Romiako thuthe 1:16 nu hau pushükecü hau se pa pukecü tse metha. Thie hauha, dieliekevi hauha, kesia mu kerhei dielie puotakecü. Kesia mu kerhei dielie puotakecü, nko sünunu rei a ro lekecü sünunu rei se di kezashünyü ba. Kijü puo la kerhei mu kesiata ga, kerhei mu kesia dielie puotakecü süsü puta ga dielie kekrüwa hie. Derei kerhei dieu keta ro, pelekeliemia kehoupuorei kelakelie süsü ngulietuo. Derei kesia dielie puo mia di putakecü ta ro, pushüwata zo, morei pushü mota di si mo di siata ro, süsü kesia sünu sü keka süsü nu votatuo. Sizüla Paul-e thepfukecü tse metha, kelakelie dieliekevi hauha, meyie thorkecü, mu pu morosuokecü tse metha, kesia mu kerhei, pelekeliemia kelakelie süsü ngulietuo, pelelie moketamia kelakelie süsü ngulie motatuo. Superiority religion, mia ki vikokecü, rükriekokecü, kepele dze pukecü hauha, mia menyiya mo. Mia keba hurei pelekemomia, hauha u neiya mo, mu a süsü ze kese. Hieko vo di UBS du phrükecü teiki nhü Pastor Niu sü pushüte. Hieko teicie thela du partata zhü ki internship süsü baya. A bu vo di UP du internship süsü teicie nuo 1994 ki vo di tsüdu nu chü. Hindumiako nanyü khothor. Uko nanyü mia ki suokecü, uko pelekeba süsü mia ki rünuokokecü kele süsü puorei tuoya mo. Süla uko Jisu Khrista zo moro kelakelie süsü ba mokecü. Themia kelalieketuo la teikhro themia donu Jisu Khrista zo kemo sie, theza kekrei khashü mokecü. We süsü claim chükecü sü pukecü teiki uko nei motaya. Sü pukecü teiki uko nei motaya. Di die kekrei nunu die kelatakecü, sikecü chü votaya. Derei, dieliekevi hauha puo kekuo neiketa, mu hauha puo kekuo nei sekecü die puo keta süsü, Pushü di pelekeliemia kelakelie süsü ngulie vi. Derei pele mota ro, kelakelie süsü ngulie lho. Süla mia thuo mia nei shierei mo shierei, nko hauha pu morosuotakecü, süsü se di nu pukecü süsü, mu süsü se kezakecü sü chüshü ba. Kekhriemiako, thie Paul-e die puo pukecü, a Judamia, Greekmia shierei, kemomia shierei, mhakesimia shierei, mhasi kemomia shierei, keneimia shierei, kejümia shierei, pu vo zota ro kesuomia rei, kevimia rei, kezivimia rei, kezisuomia rei di putuo mu kite shi. Süko peteko pu pfütuote le, adapter. Süko peteko pu pfüketuomia puo chüte. Süla Rom nu zo shierei a, dieliekevi hauha se nieko ki pu nyü bituo zo, ikecü rei puo nunu Paul-e se di pushükecü. Kekhriemiako, uko rei peteko leshüke. Pete thie kepelemia chü di, kelakelie sü vie chülieketamia chü di, thie nko hai di vor di Kepenuopfü rüsuo bakecü, hai di vor di Kepenuopfü zapu chü bakecü, nko miapuorei, none of us, nko miapuorei, pelelie di penuo tsurketamia mokecü sürei rükra lashüke. Nko mia pu pfütuo kecü, mia pu pfü bakecü, kelakelie dieliekevi mhatho hau nu ha, nko mia pu pfü bakecü, morei pushü morosuo bakecü, nko rei sikecü mia phrükecü, sürei lela kesakecü sü chüshüke. Angamimia kehou dze meho vota zhü sie, nko Americamia Baptist missionarieskoe, dieliekevi hauha se vor di nu nko petsoshü, nko süko ki nu ngukelie süsü chülie, thie nko teicie thekre zie, kepele kelhou nu memia ta zhükecü, phichü siata zhükecü, nko süsü rükra ba zo. Uko se vor di nu nko ki pukecü nko uko pu pfütuote, mu süla uko vo di uko ki pu latuo kecü süsü mo. Sü zo mo. Derei nko mia se vor di nko tsüshükecü, we methuo di nguliekecü hauha, methuo se di nu, we za lashü morosuotakecü, thie nko süsü lelakecü mu süsü rei, Niepuu bu nko rüchüshü di, süsü rei ngu pevi se lakeshü, tei puo chünyükecü la, die cayie hauha rei mezo di, keze di, kezakecü sü chüshü ba. Romiako thuthe 3 khuso khu 23, hieko pastor chü vorzhüko süsü, baptism class bakecü, morei zapu chükecü razhüko nu rei haikecü pu seya. Themia pete phoumate, miapuorei kekreilo, themia pete phoumate, mu Kepenuopfü zo kevi süsü tsolie mote. Derei Jisu Khrista geinu kelakelie süsü, khapie u tsükeshü süsü, we pelekelie nunu methuo kelakelie süsü ngulieya isi. Thie nko menuo di lhoukeba tei, nko kelhou tha hau mehoshü ro, thie vo di chazou kepece nu, mission department se ba di chazou kepece nu mhatho chükecü sü le mote ikecü nunu pu tha mo. Kenuo kekreikro pu lashünyü ba. Derei thie nko menuo di, nko lhoukeba tei mu nko kelhou tha hau mehoshü ro, a lekecü mu a ngukecü zo we. Nagamia la zokecü we thie nko thuo nko donu dieliekevi mhatho hauha chü se morosuo bakecü, mia kekra ki pu morosuo bakecü, peteko phoumate mu Kepenuopfü zo keviu tsolie mote. Derei Jisu Khrista u la chükeshü sü nunu, we pelekelie sü nunu, kelakelie süsü methuo ngulieyakecü, khapie u tsüshüyakecü hauha, thie nko kepece nu vo zo mota shierei, nko donu pu pere mu pu pecü lerta zhü sie, vo di kekreimia ki pukecü mo nu uthuo kehou nu, uthuo donu rei, sikecü, pulie vikecü, pu morosuokecü, sikecü balie vi. Süla, thie Kepenuopfü mharhü, metsümeciekecü pete bu kelakelie hau ngulie morosuokecü, mu ketso keba hakoha, thie nko bu pu morosuotakecü, Ketholeshü nu meho vo ro, kepelemiako mia puopuo kecü ki pushükecü. Kelhou nu meho vo ro mhatho kro puo, a chülie njü tuokecü, morei a za mo tuotakecü, a mese mo tuotakecü, sikecü rei neitaya. Derei Ketholeshü nu meho vo ro, themia pete phoumate, mu phouma keta süko peteko, dieliekevi hauha si morosuo, dieliekevi hauha rünyü morosuo. Mu hauha si morosuo mu pushüketuo süsü ro, Jisu Khrista se u kelakelie chükelieketa, kelakelie süsü pie u vie chülieketamiako süsü pu morosuotakecü, mu pu zhü morosuokecü, ngukelie süsü chülie. Mhanu dieliekevi hauha nu, themia pete la gospel le dieliekeviu ta ro, pethakecü rei, themia peteko ki pushü morosuo. Sitsüla, thie nko hau rei le kesa lashü di, u khapie Kepenuopfü tsüshü mu. Kijü puo nu Niepuu lie chülie vi ba shi, kijü puo nu Niepuu zhapu chüshülie vi mu lhoushülie vi ba shi, nko sünu sü u khala kesakecü sü chüshükhie. Kepenuopfü liethokecü hauha se u obligation, chü morosuokecü la chükecü moe chü molie kenjükecü puo ta mo di nu, privilege puo. We Niepuu la lhoushülie vikecü, Niepuu zhapu chüshülie vikecü, mu chükeshü nunu theja ngulie vikecü, mha puotei kezha puo khapie u tsü bakecü, süsü le di, thie nko Niepuu lie hauha, zhapu hauha chüshü morosuo. Mu hau nu chükecü teiki, a tsiedo se di nko keze, haki kebako shie, thadu nu rünyü kitiekinu kebako shierei, mha puo se di nko chieshünyü bakecü puo tse metha, Niepuu lietho chüketuo, dieliekevi hauha la zhapu chüshüketuo, lhoushüketuo hauha, Niepuu Ruopfü kekuo süsü se morosuo zo. Derei qualification, mha kekrei ci di nu, kishükidi mhasi mhale kezivi keziso kerükrie kerünuo, süko sü puorei ba mo. Derei we u thuo khapie Kepenuopfü tsüshüwaketa shie, Kepenuopfü süko sü equip chüshükecü, süko sü dojüshükecü, keseshükecü, nko pu la mo zo shie süko sü si se ba zo. Derei we Ukepenuopfü, u khapie Kepenuopfü tsüshülie moketa ha geinu, Niepuu zhapu chütuokecü u pepipie Kepenuopfü tsüshülie moketa geinu, we mha kekra u chakha chüpfü batakecü, u zie dzü batakecü, menga batakecü, michie batakecü, nko süsü si ba, si phre ba zo. Vo di thakie kevitho puo mu thakie cidi silie kerütho puo. Nko Johan thuthe 4 tsüki meho, tsüki par tse metha, Jisue Samaritan miapfü puo unie kerüchü bakecü. Samaritan miapfü puo dzü ta di dzükhu nu vorkecü. Vor di Jisu ze kese di unie kerüchü bakecü. A tsünunu mha puo a nei sekecü mu Kepenuopfü lietho kechü hauha le. Thie Niepuu lietho chü morosuoketa by all means, puo thuo kehoupuo chü shierei, pete chü morosuotakecüu ro, hauha thakie kevi se puo le di a süsü le ba. Tsünu meho vo tse metha, Jisue nu puo ki dieliekeviu se di kezashü, puo kimhie di lhou vorta shi, puo kimhie di tsie lhou ba shikecüko pukemenuoshü. Puo mha kekra ci di nu, puo ze kerüchü vo mecie, di sidi pukeshü teiki, puo nu thenu hapfü ha nu, Kepenuopfü Messiah vortuoketuo puo pu bakecü süsü si ba zo. Mu süsü vortakecü süsü pu bakecü süsü si ba zo. Di Jisue nu a vortuoketuo pukeba Messiah süsü zo. No pelekelie geinu silietuo di pukecü teiki, thenu hapfü ha puo nei sie di nu, ta zo puo kitiekinu puo ra puo themiako ki vo di, hare, vor di mehocie. Uko putuokecü, morei Messiah vortuo di ketuo süsü vorte ho, mu a süsü ze kerüchüte ho. Mu puo, a kimhie di lhou vor shikecü peteko, mu a terhü di pfhüketuo dzü süsü puo geinu nguliete ho idi nu, puoe ta par vo di puo ramiako ki, puo kitiekinu, puo kesimiako ki pukeshü teiki, themia süko sü vor di nu, Jisu ze keseshükecü. Mu nko Ketholeshü nu phrükecü metha, thenupfü n die rübei la mo di, hie thuo, hie kengu mu, hie thuo sikelie nunu rei, hie puo pelete kecü, zapu chüshükecü. Thenu hapfü rüli le vo sü mu meho vo shüta zü sie. Thenu hapfü nko de, a lekecü mu a pu nyükecü tse metha. Thenu hapfü ha nko de, Niepuu die rünyü monyü. Thenu hapfü ha nko de, Niepuu die phrükecü, nko de pethakecü, rünyükecü süsü chü zo monyü. Derei puo Jisu Khrista Niepuu Messiah takecü, sikelie teiki puo khapie Kepenuopfü tsüshü mu puoe sikelie süsü di, puo nei sie di nu, vo di zapu chüshükecü ngukelie sü chülie. Thie nko rünyü se ba, petha se ba, si selie ba, derei thie nko thenu hapfü tuoi di nu, u khie u mhu, u kitiekinu u kikru nu, u ze di mhatho chü bakezha, mu u ze di, kikenuo keseyakezha, süko sü se di, ki zapu chülie ba mota mo ki ga. Die rünyü kekrüwa hie thenyü. Dieliekevi hauha, themia thuo pelelie mo shierei, u thuo zorei, mu a thuo zorei ze kese vorkecü. Themia thuo pelelie mo shierei, rünyünyü zü süsü ba thor zo. Rünyünyü ba zo themia. Puo thuo pu kemetsülie mota shierei, pu pevi selie mota shierei, pu kehou keruo chü zü zo mo, derei pu the pu be zorei. Rünyünyü ba zo mu rünyülie a zo. Mu a kepele mu a kemerü puo ro, No n zhau chüshü, a zhau chüshüwata ro, thenu kedi shüketuo, morei pelelieketuo süsü, Kepenuopfü themia sü rünyülieketau khruohishütuo. Süla we u zhau meseu nu, u cha mezhieta mo di chü morosuokecü. Thie nko teiso nhie, newsko rünyü bakecü, WhatsAppko meho bakecü, nko cidi nu puo rhei kekrei se social media sako meho bakecü, teiso nhie thedze kesuo, kevü kebukecü, kedukhrikecü, kengukemetsü, huo tha melekecü, mu cidi vi kemo süko sü rübei rünyü mu süko sü rübei thuo, u kechu chü di teiso nhie süsü rünyü mu süsü ngu ba. Derei dieliekevi hauha zokecü we, dieliekevi keta la, themia kekra, die hauha rünyü ba, rünyünyü bakecü, süsü ngu ba zo mu süsü batuo zo. Süla thie, themia rünyünyü ba keba die hauha se di nu, Ukepenuopfü kekuo süsü se di, zhapu chü morosuotakecü, hauha rei se di nu, nko kezakecü sü chüshü ba we. Mhatsa kenie kese puo, nko keze mehoshü di, u ketso lashü rei vi nhie kecü, nko mesetakecü, nko chü morosuokecü, sünunu keze, dieca puo kenie se di nu kezakecü sü chüshünyü ba. Thie, mission mhatho chükezhü de. Morei chü morosuokecü nunyü, morei chükezhü de chülie mo batakecü, kele sünunu pukecü süsü leta hie. Derei nko thuo mehoshü di, mission mhatho dieliekevi se di kezakecü hauha, chükezhü de chülie ba mo mota ga. Morei chülie vi tuo ba di chüshü mo di batakecü, nko thuo süsü le lashüketuo la, mhatsa kro puo keze di, nko kepukecü sü chüshünyü ba. Thie, mission mhatho, nko meho vo ro ABCC, kehou kekreikecüko meho vokecü, kepelemia kekra bate, ndunie mia puo geinu sedeliekecü, thie mia 734 zie vota zhükecü, sikecü thanu vor bate. Thie derei sizo thata derei, nko mission mhatho chükezhü de chülie mo bata mha ro, mhatsa puo le la kesashünyü kecü puo tse metha. Penuo kesakelie, Khristamia süsü tsata di nu, penuokelie, Khristamia süsü kra baketa la. Mission mhatho, kepele kelhou lhoushü morosuokecü, lhou pevishü morosuokecü, nunyü hauha tsa bata mo kisi. Dieliekevi mhatho hauha chükecü, mu chüketuo, pelekecü, mu hauha chüketuo süsü, compassion, ngukemezhie, katatuo kezhüko ngupie u nou mezhiekecü, süko sü khriekecü, süko sü ruopfü kelalie morosuokecü, nu zie hauha u gei parlie morosuo. Mu süsü parlieketuo Jisu Khrista u kelakelie süsü si tuo di, kelakelie süsü pie u vie chükelie geinu, nu zie süsü parlie morosuo. Nko, Ketholeshü nu meho vo ro, Mathi thuthe 9, khusokhu 38 tsü ki ze, tsükhro kiko rei meho ki ro. Jisu nu themia mia krau ngukeshü teiki süko sü ngupie puo nou mezhietakecü. Süko sü ngushü di puoe nu, süko sü ngupie puo nou mezhieketa. Kekreilamonyü puo kengu nu themia süko sü, u ruopfü kata la zhükecü, themia süko sü ngukeshü teiki, ko teko kepfhe jü di yotuokecü. Sikecü themia kro puo kecü, mu sikecü nguketa sünunu, puoe nu süko sü ngupie uko me, puo nou mezhietakecü. Mu tsü nunu kedi nu, die, u keneitho puo pukecü tse metha. Liezie mhatho süsü kra thor zhü zo. Kra thor ba zo. Derei, lieyie liu nu mhachüshüketuo themia tsa. Süla lie Niepuu bu nu themia ketseshülieketuo la, nieko lie Niepuu ki chaliecie isi. Thie kelakelie hauha pie, u vie chü toulieketa, kepelemia süsü, chü mo di, penuokelie, u krünuo u kikru kepelemia kikru nu shüketa la, penuokelie kikru sü chü bata di. Thie, katatuo kezhüko, morei hauha la lhoushü morosuo mu chüshü morosuokecü, compassion nu zie süsü, u gei ba mota mo kisi. Mu hauha se morosuo thokecü puo kecü, sürei se di nu kezakecü. Sürei se di kezakecü sü chüshü ba. Thie kijü puo kra ba thünyü shie ga. Kelakelie si tuoketa kepelemia kra batuo mo, kepelemia di baketa kepelemia kra batuo ga. Tsa kenie, thie mission mhatho chükezhü de, chülie vikecü kekra bakecü chülie mo baketa. Tsa kenieu tse metha, nko chülie vikecü la, a hauha pu tha ho. tsa kenieu leshü kenjü puo tse metha. Niepuu Jisu Khrista pukeshü kemhie di, mhatho kra thor bakecü la, Niepuu bu nu, lie nu mhakechümia labour ketseshüketuo la, kecha chü petsa bata monyü. N kecha pete nu, missionarymia bu parlieketuo la, kecha tsa puo chü mo mo ga. Nhie, nko pastor niu pushüte. Teicie 24 kezei puo Ura kehou nu pastor chü vor. Sidi nu thie la par di hakecü tha puo nu bakecü. A kecha Niepuu ki, süla chülie mote nu tha mo, derei a puotei huo sidi vor di parlie motakecü. N die nu tuoi di nu, hie kehou nu themia thenie kenie kezie, themia thenie kezie kepelemia chü di batakecü. No hie kehou nunu rei, hie thuo, hie themia kekreimia ze di mhachüta zü la sü mote tuo pu tha mo derei kemengu ro, hie kehou nunu rei missionarymia ketseshücie. Sidi kecha chü vor. Khunhie puo Niepuu u kecha kelashü mecie. Derei a sü süze kese mo di ha gei tuote. Thie, Jakob thuthe 5, khusokhu 17 nu, a tsütsü, le ba di hauha. Elisha, Elija dze pu vo di nu. Elija puo kecha dze pu vo di. Tsünu mha puo pukeshü sü a struck chükecü, a rüchükecü puo tse metha. Elija puo, he's not a supernatural person, but he's just a man like one of us. Nko kemhiekecümia puo kecü, a sikecü puo, die sikecü puo ngu la süsü a rüchü se. Mu tsünu phrükecü metha, Elija rei u kemhiekecümia puo zo ru. Puo thedu thetho chü di, tei bu rücu hie du di cha ba zota ru, teicie se di puo tie, tei rücu mota isi. Thedu thetho chü di cha lashü ru, puo chakeshü medzi di, tei rüla cürshü. Kekhriemiako, a rei mu no rei, nko peteko kesa di hauha pu tha zo. U kecha pete nu süsü se kecha tsa chü di, cha morosuo di pu ba tsa khrie, themia sü tha chü chü la sü chü tsolie motakecü tei nyiya le. Derei Elija kemhie di, Kepenuopfü die hauha claim chü di, Niepuu no n die nu pushü zo bu chü tuolietuo. Chü morosuokecü, chü morosuokecü, mhatho ba thorte, süla no lie nu mhachüketuo themia ketseshüketuo la, idi Niepuu ki thenu thetho chü di, cha ro Kepenuopfü süsü chüshütuo. Kekhriemiako, nko tsüphrü, ABCC tsüphrü le vo ro, mia a süsü de tuo silie mote ho. Derei mia 400 kezie khotalie vi. Mia 400 kezie khoketa nunu tsie ABCC, a vo di local church mu nko kehou chükebako, süko peteko pu tha mote. Derei ABCC mission nu meho vo ro, uthuo themia tuo zokecü, mia 500 derei par di nu missionary mhatho chütuo mo. Kimia nupfu huo, kimia nupfu tuo, huomia u rübei tuo, süko pete kesa vo zü, uthuo themia, mia 500 derei par di missionary mhatho chütuo mo. Mu süko tuo paketa la ler haki ha mhachükebako, mission mhatho chü ba mote kecü, sü sirei pu tha mo. Derei, mhale kere vo sü ro, nko thie, mission chükezhü de chülie mokecü, par sü morokesuo de, par ba mokecü hauha. Ketho nunu, kepele süsü nunu, kelakelie süsü, u vie chütuoketa. Morei we thetho chü di, thenu thetho chü di, Niepuu bu, mhathomia ketseshücie kecü, tuolie mo shierei u kecha chüshü motakecü, sikecü baitalie vi. Thie, nko, die kekrei puo nu meho lashü kenyükecü puo tse metha. Mha kekreikecü puo factor, mission mhatho chükecü, chü morosuo mu chülie reikecü puo factor kekreikecü kekra balie vi. Derei kerütho chü kerütho nunu se di mhatsa puo pu lashünyükecü puo tse metha. ABCC Mission Department ze di mhachü bakecü, mhachü nu meho bakecü, themia mele mu themiako meho bakecü, miapuorei sükiraka ba moketa la, missionary chünyü ba zo shierei, u mezashülieketuo, sikecü ba mokecü la chü mote. Ikecü themia siketa tsa phinhie. Mu sikecü ba rei monhie di le ba zo. ABCC Mission Department nu meho bakecü, themia mission la zo sie, khashü nyü thor bakecü, mu khaseshü bakecü, sikecü rei ngushü ba. Puotsa di tuo di, mha kekrei kekra nu rei se di zapu chülie vikecü, sikecü khashüya zotuo. Derei, mission la idi nu, puotsa di tuo di, se vor di khashükecü, u thuo cie di u geinu se vor di khashükecü. Thie, sükira katso pfhükecü la, thie missionary mhatho hauha chülie ba motakecü, süsü ngu petsa phi mu süsü, a kengu ki zokecü we, ba mokecü süsü pulie vi nhie ikecü nu ba zo. Derei thie, we chüliekecü de chüshü moketa hauha, nko mia puopuo kecü shierei, u geinu parshü morosuotakecü, mu u pepipie Kepenuopfü tsü di, mha hauha, by all means, kehoupuo chü shierei, morei peteko ikecü hau nu ha, tuo la kesashü morosuokecü süsü kele nunu, se di nu kezakecü sü chüshü ba we. Themia ABCC mission mhatho la chüshükecü, thekhrü metsi, morei teicie puo la, raka süde khashütuo idi khashü bakecü. Süsü se di pu kemalakecü zo mo, mia kro puo u ki zapu chü vokecü, mission mhatho hauha la khakeshü, zapu chü vokecü, mia kidepuorei, Kepenuopfü kekhrie hauha si di, Niepuu lietho kechü hau kidepuorei mezhie shikecü hau si di, khapie zapu chüshü bakecü kidepuorei vi shi. Mu sünu mhatsa puo metsü mecie, mu ngu pevi sekecü puo tse metha. Themia süko, zie zo shierei khashü bakecü. Themia süko, se di mha kekrei chülie vi shie se Niepuu lietho chü bakecü. Mhaca puo ngu metsü meciekecü puo tse metha. Uko mission mhatho hauha chüshü bakecü la. Hau la khashü bakecü la, theja kekra ngulie bakecü, theja ngulie bakecü süsü, mia si mo zo shie puoe si, süla süsü khashü ba. Mia puo, vo puo ze kesekecü ki pukecü. A chülie kelho kezie süsü, khashülie lho. Derei a chülie vikecü mese nu ro, keba süko sü pete Kepenuopfü, theja mu Kepenuopfü kinu ngulie zo. Sizüla, chüliekevi, a mese süsü chütuo, idi nu. Puo ki vokecü teiki puo nei sie di, khashükecü, mu se di sidi zapu chüshükecü, ngukelie süsü chülie. Süla thie, nko, mission mhatho nu, themia chülie vi mu parlie vi ba ro, themia, mission la khashü nyü bakecü, mezashü nyü bakecü, favor bakecü, sikecü kekra ba we, la thie nko hauha le la kesakecü sü chüshüke. Tsiedo, n ze pukeshü ca, seu pukeshü thelau nu. Mission mhatho hauha tüsüse vor di nko penuoko di, mehoshü, nko penuoko di, le la kesakeshü süsü chüshü nyü ba. Mhanu mission mhatho hauha, u kelhou peteu se di, sidi chazou lietho chütuo, missionary chütuo keta, süko süse mission mhatho morei missionary mia idi kezota ro, themia nko peteko tuo palie lho, mu kedipuo zie, sikecü, chükecü süsü chülie motalie vi. Themia, tsa merei shierei we chüliekeviu nu khashükecü. Themia kekra khakra seshü baketa cie pukeba kemhie di, khakra seshü keba süko sü se, mission mhatho la khashü ba, de kha petsa thorkecü a mhie di khashü petsa se bakecü, sikecüko se, khashü ba motakecü kele nu bata ro, mia kedunuo puo se, mission la khashükecü süsü chülie motalie vi. Ukepenuopfü mhatho hauha khapie themia peleshüwaketa, kepelemiako peleshüwaketa la, Kepenuopfü peleshüwata di u equip chüshü, u dojü u keseshü motaya mokecü, nko hauha rei rükra la kesashü rei vi. Ukepenuopfü bu chünu di peleshüwata ro, we bu chülieketuo la puoe cha rei pfhüpie u, cha khrüpie u tsükecü. Tuo chülie vikecü mia bu rei tuo pashülie vikecü. Khashülie vi ba zü mia bu rei khashülie vikecü. Mu sidi nu chashülie vi ba zü mia bu rei kitiekinu rei thetho chü di Elija nu mhie di nu kechashülie vi bakecü. Hauha Ukepenuopfü u bu chünu keshü dieu khashüwaketa la chülieketuo la cha rei pfhüpie u tsüshükecü. Süsü le kesa lakecü sü chüshüke. Thie, süla nu, mission mhatho hauha, vo di kepetse nu, nko thie ABCC mission shierei, nieko shie phi di u zo, cie share di puo za pu khashü, süko die rünyü bakecü, nko kepetse nu kekra tuote. Derei ler di nu, tsiedo tesüse vor nko penuo di chü na shünyükecü, nunu hau nunu se pushükecü puo tse metha. U kikru nu rei mission mhatho chülie vi ba zo le. Teisonhie mia ze di kese bakecü, teisonhie u ngu bakecü, süko rei ze di mission mhatho chülie vi ba zo le. U mhatho nu, we kirapuo vo di mhachü ba shi, u tho nu rei, Niepuu mission mhatho hauha chülie vi ba zo. Sizüla, thie hauha, kehoupuo shierei, kehou chü rei, idi nu nko hau se nko diepuo chüketuo kemhie di, we kirapuo, Niepuu lie pu, ze pu chülie vi ba shie, Niepuu lie chülie vi ba shie kecü sünu sü, nko le di Niepuu za pu chüshü khe. Thie, nko le menuoshü khe. U Nagamia, kepele kelhou tha hau mehoshü ro, pu vota zü sie, pa di chü chazou lietho chükecü mia ki za pu chükecü sü discourage chü ba chie mo, derei sikecüu ki rei nko donu chü morosuoko batalie vi. Uko donu chü morosuoko baketa süsü ko bata rükra balie vi. La hau rei le menuoshü khe. Missionary chü di nu kepecü nu vo za pu chü moketa la, we haki ha uthuo medo chü di lhou batalie vikecü, mia kro puo bu sünu tuote, mia kro puo bu sünu vo di za pu chü bate zo di, we kemekrei batata ro, we u kekieu nu, süsü phi tso motakecü sü rei leshü khe. Mhatsa kro puo keze di le kesashünyü ba. No kepele kelhou morei mission mhatho chükecü, a kepele kelhou mu mission mhatho chükecü o, khriewayakecü compromise chülie vikecü morei chüyakecü, sikecü huo nyiya me? Mia n tho si mokecü la, no süsü la n cha mezhietaya me? Mia no chü pevi se shükecü, no chü selie bakecü, se di nu n tse shü mokecü la, n kevi pu mokecü la, no n cha mezhie di chü motaya me? Morei, thie, mia rei chüya mo, puorei kepelemia, puorei si zo di chüya mo, puorei si chü puo zo di, mia chüya mokecü la a rei chü morei vi, ikecü, kele süsü se di nu nko mission mhatho hauha, u kheu mu teisonhie chülie vi bakecü, lhoushülie vi bakecü hauha, we lhoushü moketa, chüshü moketa, sikecü chütaya me? Mia kekreimia rei cilie ba zo, mia kekreimia rei ci di chülie ba zo, mia kekreimia ci di neilie ba zo, mia kekreimia ci di vilie ba zo, idi we diethoshü motaya me? Uko sürei le kesashü rei vi nhie. A kepu le kekrüwa hie. Derei kekhriemiako, kepele kelhou nu ha, a mhapuo si tuokecü puo, mu thachü phi zorei sü experience shükecü puo. Kepele kelhou hau nu ha, we mia si mokecü nu, Niepuu si ba ikecü kelhou nunu, ngukemo kelhou nu diethoshü kemochie, kelhou sünu phi kemochie, kepelemia chü sünu phishü kemochie, thenu kemene, thenu kerü, thenu kenei, khrükhriekecü süsü ngulie motaya, ngulieya mo. Themia si mo shierei Kepenuopfü si ba. Themia a se kijü puo tata, derei Niepuu a se kijü puo ta. We sünu phi di ngukemo kelhou nu, dietho di, we lhoushü kemochie, mia kengu nu vi se balie vi, de ngukemo Niepuu mhodzü nu kimhie ba shi, nko uthuo ketso lakecü sü chüshü khe. Ketholeshü nu meho vokecü tsiedo, hauha rei se di nu kecha puo chü di, Niepuu no a rüchüshü di, Niepuu no a khruohishü di, a bu a khie a mhu ki, lietho chü morosuo bakecü, dieliekevi se zapu chülie vi bakecü, hakoha rei ngushücie. Nko n ze pukeshü kemhie, Jisue mia krau ngukeshü teiki, süko sü ngu puo nou mezhietakecü, mu süko sü ki zapu chüketuo la, Kepenuopfü bu zapu chüketuo themia mia ketseshücie di chaketa kemhie di, thie hauha rei se di u kethatsa puo chü di nu, Niepuu no a khruohishü di, a bu mission mhatho hauha, a rei chülie vi ba zokecü, süsü ngushüketuo la, no a khruohishücie kecü sü se di, u kecha puo chüshü di, thie, tuoshülie vi zü mia bu tuoshücie, khashülie vi zü mia bu khashüya zocie, chalie vi zü mia bu chashüya zocie, sidi puothuo kehou puo chü shierei, nko pete u mese nu mission mhatho hauha la lhoushü mu zapu chüshü khe. Kepenuopfü bu japie, pu kerünyü chükeshü pete nu khashü thenyü. Kecha thelau la sie thalietuo me nko. Sie tha phelietuo me. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, Hieko thenu kikecü puo se di n rüsuoshü shi Niepuu no ngu phre si phre we. Hieko rüsuo bu mhodzü lieliekeshü, chüliekecü pele di hieko n thezieya we. Siro Niepuu Jihova no n die u n kituo kinunu se la vor di hieko petso lakeshü, hieko chie lakeshü, süsü la n pezie. Hieko n dieliekeviu rünyülie, pelelie di, se hieko vie chü di, süsü hieko donu Niepuu ketsükelho chükeba mia. Derei thie Niepuu Jihova, huora, huomia, n dieliekeviu silie mo, rünyülie mo di tsopfhükeba sikecü ba we. Mu no thie hieko ngulieketa, chüziekeba, ketsükelho chükeba, hieko kinu Niepuu no süsü merükebau hieko bu sü si tuo di, Niepuu se kemethuo chüwa hie, derei se di mia ze keza lakecü nu, n dieliekeviu se mia ze keza lakecü, Niepuu sünu hieko bu tuo kehielieketuo, vi kehielieketuo la, no hieko chie ba, hieko rüchü ba we, süla n pezie we. Süla Niepuu, kethepfu pie hieko tsücie, kekuo pie hieko tsücie. Hieko thuo hieko le pedzü, hieko thuo hieko le pedzü batayakecü, morei Niepuu hieko thuo hieko kereko pie chaka chü batayakecüko la Niepuu no hieko kejo vashükelie chüliecie. Derei Niepuu no hieko bu thie kepenuo nu shierei, kepetse nu shierei, n zhapu chükecü, tuokeshüu Niepuu no süsü hieko merü ba. Süla Niepuu no kikecü puo nu hieko kie ba shi, hieko bu n kekie süsü si tuo di, n kepelemia pete bu Niepuu Jihova n kekieu si di, phiha pie phreshülieketuo la, no hieko rüchüshü, hieko chie sashükelie chüliecie. N pezie we, Niepuu, no hieko donu ba di, hieko khruohikeshü la tsiedo, rüsuo, Niepuu mhatho pete nu no jakeshü la, n pezie, Niepuu Jihova, hieko bu haidi tuo la kepa nu, rünyükelie, sikelie, mu no hieko rüchükeshü, thenu nu hieko rüchükeshü, süko sü rükra mo lata mo derei tuo la pa di, n dieu chü zekecümia chülieketuo la, Niepuu no hieko khruohishükelie chüliecie. Kehouki nu kevor, vorkelieko shierei, kitiekinu, lukia kinu, n rüsuokelie mia kehoupuo shierei, Niepuu no hieko pete rüchüshü we. Süla hieko bu, Niepuu, n dieu chü zekecümia chü di, lhou la pakelie chüliecie. Ukepenuopfü u Puo mu Niepuu Jisu Khrista bu, nuneu mu kepele geinu kekhrie sapie pete tsücie. Ngukemezhie mu jütayakemo kekhrieu bu, u Niepuu Jisu Khrista khrieyakezha peteko ze tuokelieu chücie. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.